Aquí estamos en montacarga. Ya dejamos ahí. Dos allá. Pues aquí estamos ahora bajando. No pudimos grabar el video de Rute porque esto es una historia. Los equipos están enormes. Demasiado grandes. Y ya bajamos el Rute. Ahora estamos bajando el plasma. Gíralo así ya, mira, vete así ya. No, papi, eso no le pasa nada, porque eso tiene unos bordes. Esos bordes no son del equipo, mío. Eso es la plataforma esa que tiene. Es la plataforma, ¿no? Está montado. Sí. No, eso viene La plancha, se traba la plancha ahora. Papi, viste que es una plataforma. Eso no es el equipo. Dime, ¿tiene la base abajo? ¡Aguanta! Cógelo por aquí, mira, no puede venir el otro y cogerlo por aquí, aquel y jalarlo por aquí. ¿Se trabó en la plancha? sigue. No lo vas a sacar. La plancha se va a trabar ahí. No lo vas a sacar. Para que pueda atrás, para que tú lo puedas coger. Ya está afuera, dale, amigo. No, se resbala. Por al lado solo llega. Un poquito más aquí. ¿Quieres sacarlos aquí? ¿Quieres sacar un poquito más aquí? Un poquito más para adelante. Papi, esa es la mesa de trabajo, eso está altísimo, eso no es ahí.
Estamos bajando los contenedores.